3 outils d'intelligence artificielle à absolument connaître si tu souhaites faire des vidéos sans te montrer et même sans parler. Pictory.ai, il te permet de créer des vidéos à partir des articles longs ou même à partir d'autres vidéos plus longues. Flicky.ai, il te permet de transformer du texte en vidéo avec de voix IA. Synthesia.io, il te permet de créer des vidéos à partir des simples textes. Comme tu peux le voir, tu vas utiliser un personnage et des voix complètement basées sur l'intelligence artificielle. Si tu souhaites aller plus loin, il y a une formation qui est gratuite, très intéressante. Elle est en description, premier lien en commentaire.